Dünya çempionatına yollanma Kyivde gençler arasında figuralı tayuv Ukraina birinciligi yarışları başlandı. Programma çerçivesinde endi qızlar arasında birinci mukâfatlar komplekti oynatıldı. Çempionlıq unvanını elde etmek içün Anastasiya Goja ve Anastasiya Arhipova yarıştılar. 15 yaşlı Anastasiya Arhipova qısqa programmasından soñ ğalip oldı. Çempionlıq unvanı ile birlikte Arhipova mart ayında Horvatiyanıñ Zagreb şeerinde ötkerilecek gençler arasında figuralı tayuv dünya çempionatına da yollanma qazandı. Koneçno, ya v etom godu oçen hoçu popast. Bu sene dünya çempionatınıñ birinci onunda olmağa isteyim, çünki bütün gençler içün olğan Gran-priler açıla. Em de dünya çempionatına eki qız azırlana. Bunıñ ile gençler arasında Olimpik oyunlarına da yollanma elde ete bilirim. Kelecek sene bu yarışlarda iştirak etmege pek isteyim.